nahilang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Krisyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 7 minutos pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga baratang unyan na Biyernes. Petsa 26 kan Pebrero 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Home for the Aged, padagos nang ipinapatrabaho sa Daraga Albay. Road clearing operations sususteniran kan LGU Daraga. Food security program mas papakusugon sa Pulangi Albay. Payout sa mga beneficiaryo kan tupad program ipapadagos ngunyan. Sa lado nasyonal, sigurado na sa Domingo maabot na ang mga bakuna hali sa China. Price cap sa presyo ni karning urig, posibleng langkawan pa kan DA. Duterte namundo sa nangyaring misencounter kan PDEA asin PNP. Misencounter kan PDEA asin PNP, maigot na iimbestigaran. Sa ibang nasyon, leader kan Armenia planong palayapon sa pwesto. Sa lado ning Karawat, Pinoy Kariteka padagos ang pagdominar sa sayang sports. Detalyes kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sa primera best digdi sa Albay, magkakaigwanan in Home for the Aged. Ini ang may kinaraman sa ipinapagibong proyekto ni Teacher Ophel Peralta sa Doña Maria Subdivision sa Barangay Tagas, Daraga Albay kung saan nagkaperang eskalon ang edifisyo asin kukumpletohon nin mga fasilidades. Sayang ipinaluwanag na nahiling niya ang pangangaipo na magpagibo nin Home for the Aged. Tanganing ang mga maedad na pwedeng darahon digdi asin igwanin mga maasikaso. Sa ibong nalado, ang proyekto posibleng matapos sa mga masunod pang taon. Idinugang pa man ni Peralta na ang fundo hali sa mga donasyon kan mga magurang asin dating mga estudyantes kan Sunshine International School na may maray ng trabaho ngunyan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975
0917-8121 or 0917-853-8933. Iingwaw na masusteniran kan lokal na gobyerno kan daraga na mamantiner na malinig ang mga tinampo sa palibot kan banwaan maski tapos na ang validasyon kan Department of Interior and Local Government. Sa pakikipaghuron kan DZGB News kay Alcalde Vic Perete, tinawan niya nin orden ang daraga PNP, Public Safety Office, magin ang mga opisyal kan barangay na pagtarabangan sa giraray na ipadagos ang pagdakop asin pagparumdom sa mga dapat para dahanin mga bihikulo. Katakod ini kan 94 score kan sa ilang banwaan sa ginibong Road Validation 2.0 kan DILG kan nakaaging aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downey. Bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downey. Sa tahaw kan COVID-19 pandemic asindara kan kawaran ng trabaho kan ibang residentes kan barangay inilansar ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Raymond Adrian Salceda sa tabang kan sanggunian kabataan kan Pulangi Albay ang gulayan sa barangay. Ini matapos magtausindan ng mga garden tools asin mga pisug para sa gulayan ng SK sa mga barangay kan nasabing banwaan. Sinabi ni Salceda na siya makusog namin na advokar sa pagtanom tanganing mainganyar ang mga jóvenes na makatabang sa pag-uswag ka nasyon asin makataon in food security siya man masuportahan ang poverty alleviation program pati na makataon in preskong pagkakan sa lamesa kan kada pamilya. Ang agrikultura ay saro sa mga flagship program ni Salceda na nakulang bintahe sa mga Polanggenyo. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Padagos ang pag-extender ng tabang kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol sa mga overseas Filipino workers na nawaaran ng trabaho dahilan sa COVID-19 pandemic. Sigun sa tagapagtaram kan OWA Bicol na si Rowena Alzaga, nakikipag-koordinaran sa ng opisina sa Department of Labor and Employment para matauhan ang mga kwalifikadong OFW ng 10,000 pesos na asistensya. Ang mga nawaaran ng trabaho dahil sa forced lockdown sa lugar kan sa indang pigtatrabauhan ang mga persona nagpositibo sa COVID-19 asin ang mga puwersahang hinali sa sinang trabaho ang posibleng matauanin tabang. Dagdag pa ni Alzaga na ang mga aktibo asin bako aktibong miyembro kan OWA, maging ang mga undocumented OFW, pwede magsumite ng aplikasyon sa website kan sa opisina na dole-akap.owa.gov.ph. Miaras tanta bago sa nakabikolan ang pigtatabangan kan ang probinsyano party list kundi pati na ibang lugar sa nasyon. Kanakaaging aldaw si APPL Representative Alfred de los Santos iyan ang enot sa distribusyon ng mga bulong asing grocery packs sa Barangay Bahay Turo Health Center sa Quezon City. Pinasalamatan siya ni Quezon City Congressman Onyx Crisologo sa sirang nalakdang. Sa ibong nalado, pinasalamatan man ni De Los Santos ang mga eskola sa alis sa Primer Distrito kan Sambuanga Sibugay sa pag-atindir sa educational assessment sa pagsasabi na siya naniniwala na ang mga probinsyanong eskolar makakatapos kan sa indang pag-aadal. Mientras tanto, nakatalaan na ipadagos ngunya na aldaw ang pagpaluwas din tabang sa mga beneficiaryos kan tupad program sa Ligao City sa esfuerzos ni Albay 3rd District Representative Cabredo asin tabang kan Department of Labor and Employment ngunya na aga. Sa Paulba Covered Court, ang matatawan ng tabang, iyo ang mga hali sa Abelia, Bakong, Balanak, Alyang, Busak, Kulyat, Francia, Malama, Uma-Uma, Paulba, San Vicente, Tandarora, Chongson, Tupas, mantang dyan hapon, sa Batang Covered Court, ang mga tatawan iyon hali sa Amtik, Baligang, Barayong, Basag, Herrera, Mahaba, Nabunton, Nasi, Asin, Tambo. Iyan ang primerong kaptang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Isda, gulay, pandesal. Mga pre, musta benta? Di ka kayanin. Kaya yan. Diskartehan natin. Pandesal, gulay, isda. Pabili po ako. Thank you, Suki. Salamat. Kayang-kaya. Parang Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Mag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat.
Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Oh, bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nasional. Sinabi kan Malacanang na maabot na sa nasyon ang mga bakuna kontra sa COVID-19 halay sa Sinovac Biotech sa Domingo. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na pigdalauman na magabot sa Domingo kung kaya maugmana ang gabos. Idinugang pa man niya na plano kan mga opisyalis kan gobyerno na sabaton ang pag-abot kan mga bakuna. Enot kani tinawan kan Food and Drug Administration nin Emergency Use Authorization ang Sinovac na efektibo nin 65.3 hasta 91.2%, alagad 50.4% sa mga health workers na may COVID-19 exposure. Bukas ang Department of Agriculture na langkawan pa ang price cap o ipigtalaan na pinakahalangkaw na presyo para sa mga karneng urig. Sigun kay Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes na nakahanda man ang DA na iitaas pa nin 310 pesos sagkod 340 pesos ang price cap para sa kada kilo nin karneng urig. Inibilang kasimbagan sa pangapunan kan mga hog raisers sa nasyon. Magigirumduman na nagtalaan ng gobyerno nin 270 sagkod 300 pesos na price cap para sa karning urig dahil sa sa paglangkaw kan presyo kaini na nagresulta man sa pagkaigwan nin pork holiday ka nagkapirang mga nagaataman nin urig. Miaras tanto respetado kan Department of Education ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte na palawigon pa ang pag-oktaba sa face-to-face classes sa nasyon. Sa inang sinabi na nasasabutan ninda ang nadepende manggararay sa COVID-19 vaccination rollout ang desisyon kan Presidente. Idinungan pa kan DepEd na parametras na magibos indanin mga preparasyon para sa posibilidad na may kukonsiderar gararay ni Duterte ang pagbolta kan face-to-face classes sa masunod na bulan. Sa ngunyan, ang DepEd igwanin 1,904 na mga eskwela's publikas na pwedeng makasabay sa magiging pilot study kan face-to-face classes. Nakabitay pa man giraray sa aire ang pagpuon kan COVID-19 vaccination program sa nasyon. Iniapisar kan piglalauman na pag-abot kan mga bakuna kan Chinese pharmaceutical firm na Sinovac sa maabot na Domingo, Pebrero 28. Base sa ipinaluwas na pahayag kan Department of Health as si National Task Force Against COVID-19, sinabi kaini na dai pang eksaktong petsa kung naarin mapuan ang pagbakuna gamit ang Sinovac dahil dai pang ipigpapaluwas na rekomendasyon ang National Immunization Technical Advisory Group o NITAG may kinaraman sa alokasyon kan Sinovac doses. Magigirumduman na tinawanan ng Emergency Use Authorization kan Food and Drug Administration ng Sinovac alagad day iniipig-rekomendar na gamiton sa mga health workers sa senior citizens dahil nasa 50.4% sana ang efficacy rate kaini. Pinaimutika ni Labor Secretary Bebot Bello ang informasyon na itutrukis ang mga Pinoy nurses as in overseas Filipino workers para sa COVID-19 sa Germany as in United Kingdom. Sayang ipinaliwanag na dapat mabakunahan muna ang mga nurses as in OFW kontra sa COVID-19 bago magharali pa sa hearing sa UK. Sinabi niya na kadakol ang nagtataram na di man isi kung ano ang nangyayari. Idinuga pa ni Bello na kung i-deploy ang mga OFW as in nurses sa nasabing mga nasyon.
Dapat sigurohon na nabakunahan na ang mga ini kontra sa siring na helang, tanganing makasiguro na ligtas ang salud kan mga ining. Sa yung tanawan ninduon na ang Pilipinas may oversupply nin mga nurses. Mayuriya sa mga Pilipino ang habo magpabakuna kontra sa COVID-19. Nagluwas sa nationwide survey na ginibukan Octa Research Group. Nagluwas sa survey na solamenteng 19% sana ang gustong mag-receive ng bakuna, mantang 46% ang nagsayumang magpabakuna, nasa 35% man ang daipang desisyon. Basin pa sa survey, 58% ang nagsabing daisin ng tiwala sa bakuna gikan sa China, mantang 13% sana ang may tiwala. Sigun kay Professor Ranjit Rai, magiging hagyat sa gobyerno ang paglansa ng vaccination program, lalo na ta Sinovac vaccines kan China ang enot na maabot sa nasyon. Mientras tanto, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na namundo ni marahay si Presidente Rodrigo Duterte sa nangyaring madugong enkwentro entre kan mga polis asin elementos kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Quezon City. Sa sinabi na si Duterte nangako na maitatao ang hustisya kasunod ka nasabing insidente na nagklamar sa buhay nin tulo ka tao asin may mga nairido pa. Idinugan pa man ni Roque na si Duterte naghahapot kung natat nangyari ang siring na bagay. Sa hinta naman doon na gusto kang presidente na magkaigwanin hararom na investigasyon tanganing maitao ang hustisya. Gusto ka nagkapirang manufacturers kan COVID-19 vaccines kan absolute immunity sa anuman na pwedeng kaso o reklamo in kaso makamati in adverse effect ang mga mababakunahan gamit ang ginibo nindang bakuna. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na igwa pa sindang pigpaplansyang tulong kasunduan, may kinaraman sa indemnity provision o may kompensasyon sa mga nakamati nin malalang adverse effect matapos na mabakunahan kontra COVID-19. Sinabi ni Galvez na pigpirit ka nagkapirang Pharmaceutical and Blanket Authority sa naman na posibleng epekto kan bakuna sa mga matutudukan kay ni. Dahil ang digdi, mas nagiging maingat ang gobyerno dahil sa posibilidad man kan malpractice sa lado kan mga pharmaceutical firms dahil gusto kan mga ini na mailigtas sa anuman na asunto o responsibilidad sa bakunang sa indang ginibo. Magigirumduman na aprobado na kan Kongreso ang Vaccination Program Bill na maparikas sa pagbakal asin distribusyon ng bakuna mata nakapalaman sa ley ang 500 milyon pesos na indemnity fund. Barata hali sa ibang nasyon, ibinulgar ni Armenian Prime Minister Nikol Pashinyan na naampang ini sa military coup attempt matapos na nagkaparang general anang apudan kan sa iyang paglusod sa poder. Sa sayang social media post, pagkukonsidera ka ini ang nasabing pahayag kan militar na sarong coup para ini mapalayap sa pwesto. Resulta ini kan binatikos ni Chief of General Staff Army Onik Gasparian sa pagsipa ni Pashinyan sa First Deputy Chief of the General Staff kan Army na si Tiran Chakacharyan. Dalan digdi nangapudan si Gasparian na magdimitir na sana sa pwesto si Pashinyan. Naampang sa batiko si Pashinyan dalan sa pagkapot kani sa giyera kan Armenia sa Azerbaijan darakan pinag-aaragawan na border sa Nagorno-Karabakh. Bareta sa lado ning Karawat. Padagos ang pagdominar kan Filipino karateka James De Los Santos matapos sa manggana naman sa Adidas USA Karate Open 42. Si De Los Santos na iyo ang world's #1 kata player. Iyo ang nakakuha kan gold medal na iyo ang sayang ikapitong niya na taon matapos sa daugon si Andrei Neil Ku kan Romania sa final score na 25.1 kontra sa 24.7. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Nailigtas kan Edgar's Mission Farm Sanctuary sa Australia ang sarong karnero na napapatos nin mahibug na balukag kini nagarong matagas na dugi dalan sa hibog. Pinangaranan na barak kan mga rescuers sa nasabing karnero na sigun sa inda maniwang asin kulang sa timbang. Sigun sa informasyon, puminakol sa 35.4 kilos ang nahali sa balukag kan karnero
asin garo napaduman sa kabos na nutrisyon na pigkakaon kini sa sayang balukag. Sigun sa Edgar's Mission Farm Sanctuary, dapat na regular na mauupawan o maahitan nin balukag ang karnero kada taon para dai magibog nin sobra sa ang balukag kaini. Siyang unya na sa pangangatama na kan Edgar's Mission, ang nasabing karnero asin medyo mataba-taba na siyang unyan. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Inako ni Heart Evangelista na may mga panahon na siya mina-walk out o minakaturog na sana ako nakakaiwas sindanin argumento kan siyang agom ni si Governor Cheese Escudero. Siyang sinabi na kung sinda nagdidebate, si Cheese matibay magtaram asin matibay sa debate kung kaya siya minasilensyo na sana asin minakaturog. Hindi nagdagpaman ni Heart na bako siya confrontational asin siya minasurat na sana kay Cheese. Alaga tinawan niya nin doon na love niya, siya kan gobernador. Miara Santo Barreta sa lado nin salud. Iwasan ang mga malingawon o maliwanagon na ilaw o bright lights bago magkaturog. Ini ang abiso kan mga health experts sa kinaban tanganing magkaiguan in quality sleep sa pagkabanggi. Siya nagsinabi na pag-expose sa maliwanagon na ilaw sa banggi, maapektaran kini ang produksyon din sleep hormone na melatonin. Sa indang pigrekomendar na saro sa mga estratehiya yung paggamit ni sarong padis nin amber tinted glasses na minapugol sa blue light na makalaog sa mata sa pagkabanggi. Sa paagi kini makakaproducer nin melatonin asin makakatabang na mga turog nin nanok. Ultimo sa detalles kan Barreta ang kamugtakan kan panahon nasa linyan Pag-asa Legazpi. Maray na aga po. Para po sa update sa magiging kamugtakan sa po yung panahon ngayon na bilog na aldaw, nakaka-apekto ang easterlies o ang duros na nagdahalik sa dagat Pasipiko sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Di man ang nakaka-apekto sa Kapikulan kung saan hindi man ang magdadarang na maghapon ng medyo mainit na panahon, lagad posible pa man ang mga pulong-pulong pagpuran o pagkikilat pagtagildol na daraman nga na ikang easterlies. Paluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa sirangan na mairal na may banayad hanggang sa katamtaman at pag-alon ng kadagatan. Ang nilalauman na agwat ng temperatura on 23 hanggang 32 ang taas ng Celsius. Ang saldang masirang alas 6:03 ng aga, masunod pa dyan alas 5:53 ng hapon. Aladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Santos. Iyan mga tugong ang detalles kan mga Barreta ngunyan na Biyernes. Sa pagara ni Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase. Ronald Baldo sa lado teknikal asin Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatud kan Barreta. Ako si Chi Antivola. Ako ma po si Edwin Terral na nagsasabing mabalas kung sino pagantabay. Happy listening kay Eric Peralta Reyes. Diyan sa, anong barangay ini? Barangay 20. Georgetown Subdivision, Barangay 20, Kabangan. Nagdadangog siya via news online or sa Facebook Live. Good morning man kay Sir Jukes Nunez, asin sa tropa Saraboy, Matayaon duman sa Naga City. Mabalas po, kasi sino pagantabay? Yan ang DCGB Barreta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya wag